Pole sana mama fulani. Mungu anakwenda kutenda. Mungu anakwenda kukushindia. Mungu anakwenda kuonyesha wazi mbele za adui zako ya kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa. Mama fulani, umepokea taarifa eti wewe umechoka sana. Mama fulani, unasemwa sana mtaani pako kwamba umezidi. Mama fulani, watu wanauliza sana Mungu wako yuko wapi, mbona hakusaidii? Mama fulani, mbona familia yako na watoto wako wamechoka sana yo? Taarifa hizo zilikuvunja moyo, taarifa hizo zilikukatisha tamaa, taarifa hizo zilikufanya uwe mnyonge, taarifa hizo zilikufanya ushindwe kusonga mbele. Leo nataka nikutie moyo, leo nataka nikutie moyo. Mama fulani, achana nao, achana nao, achana nao, achana nao kabisa. Mungu atatenda tu. Mama fulani, achana nao, mama, achana nao, usiwasikilize. Achana nao, mama fulani, atajibu tu. Mungu, achana nao, atajibu kwa. Achana nao, mama fulani, achana nao, songa mbele yo, atakushindia. Hauwezi zuia wanadamu kuongea, hauwezi zuia kelele zao, hauwezi zuia wanadamu kuongea kiao, hauwezi zuia kelele zao masikioni kwako. We mama fulani, oh nyamaza wewe. Kumbuka tena wakati ule, kumbuka mateso yake wakati ule, kumbuka yeye alisemwa kama wewe leo, kumbuka naye aling'ongwa kama wewe leo, kumbuka taarifa zilimfikia kama zako leo, lakini aliachana nao, lakini aliachana nao. Oh mama fulani, achana nao mama, achana nao mama yangu, achana nao, achana nao, atatenda tu. Sikilize Mungu, achana nao, sikia sauti yake. Oh mama fulani,